To pini lake la K9 wireless microphone kenam aputhak de ko-an jabardast me maheng noma nangtum aphan nangpaklang ponpo de. La kelang chepaningding tu. Jongsi lang pameme te thekthe dia ji. Nangtum aphan jo de K9 wireless microphone nangtum aphan. Kosonsi use nangji ma, ali do ma, dode ma, ador do-an ta ne nangtum aphan nangthanpo de. Lapen laso video kelang ha pajut-et an ni. Kalite lang pameme te thekthe dia ji. Lake ladak kagos lake laso wireless microphone kosonsi ka-use ma pu lo de lake. Ladak nanglunpo. Lake microphone transmitter pulo de ho. Wireless transmitter pulo. Nang paklang de de. Ke lake receiver pulo ho, lake receiver pulo. Lata akaprek abang lo de, lake hini pulo, dual. Ta chok hini ajat abang ma pu lo, lasi neli abang ke hini ajat si chenam lo. Lake windproof net pulo ho, lake noise cancellation reduction, la tomon pen ajat ajat ase gari arki pen pakom aphan la abang ke. Lake ladak ke charging point lo, charge me lo, lake clip lo, ladak lapu chepabon aphan lo. Lapen lake switch key pulo, ladak ber lo pute pairing pulo, ladak ke atur nangdoji de ho. Atur, lahenlo atur ho. Ladak iti bana me lake keber, la iti ber non, ladak clear vanglo te choklo lake. Lake Type C pulo, iPhone aphan ta nangdun do seta lake ajat charging along ta la charge dunpo ladak ho. Lapu ta me la phone along. Daksi lapu thon nangpo de ho. Ekdom la pakeng lem ni ho de. Pakeng lem lo pute hingno ne lo. Lapu pakeng lem nangpo. Nangtum nangthanpo lahenlo, charger ke ho la phone charger lo, lasi la plug nangpo. Plug jok nangpo. Anke labang logai nangpo de. La K9 wireless microphone ladak hiri nangpo ho. Puthon nangpo de. Anke labang ke ladaksi hiri nangpo. Ho, lapu nang. Ke la lapu charge damnon, anke ladak ake-er nangdoji de ho. Laho, laso ake-er he. Ladak me ake-er nangklang te charging bomlo, la mo la me ake-er he di. Avelo, mep check lo te lake full charge lo anke. 3-4 ghonta ke video shooting melo. Lasi, laso microphone, wireless microphone pen ke kopi pilo man abang ke online he. Online live broadcast ta melo, video vlog shooting ta melo, lapen program interview ta en melo, lapen lake recording ta melo, lapen video hedi teaching ta melo. Video teaching e chinilo bo. Osomar atum aphan kosonsi tuition kethanji ma la phone pen he. Lahei aphan ke, lahei ke melo. Lasi nangtum ta namite namnon. Lapen ador ke lapen lo Pakistan ason ke 2500, India ke 1500 ba 800, 1000 pensi nampon longpo de. Pine Boya ta do, Green Arrow ta do, halahei ke ador sopi. Lasi lake ador kom nanglo lasi. Mami Instagram along reels video bonai do, short video, long videos, la Facebook followers do, mami keklem ya akimi aning hang atum. Lapen la YouTuber non kimi muning lapen non kakhuli atum aning hang hang atum abang ke lale chenam ta melo ho. Nangtum aphan la, ladak ketok ateng ke meter 20 an de, meter 20 an pen asi ko-an klar ma klar kle ma asat lang nang de. Lasi ne ladak pen dampon bompo. Lang la clip nai la ha. Lasi ne nangpaklang ponpo meter ne dambomlo isi. Hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep, sirkep, kep, kre-isi, kre-hini, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, lang ke meter ingkoi dopo bo. Lasi laso wireless microphone me ma me, me ma de ako dak pen namthulo nang. Hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep, sirkep, kep. Lake meter thomkep lo. Lapen ladak pen damthupo. Isi, hini, meter phlikep ateng lo, neliphan arji nangtheklonglo. Lasi ne ase lan ke lo, hadak keto ateng pen meter ingkoi an laso wireless microphone me pulo, me mai hingno mata. Non itum ladak a-video non lang pen lo na. Ase ko-an klar ma klarkle ma, la motorcycle kedam ase ta, la video along a motorcycle ase do ma ave ma. Jongsi ave pute laso K9 wireless abang ke la-an jabardast keme, lasi anuttin ta nampon nangpo dei. Lasi pini a-video abang ke nangtum aphan la-an pensi la wireless microphone K9 made in China pusi nangtum aphan chethan, cheparelo, itum Karbi he yanyan pusi. Lasi laso video ke la-an pensi kangtonlo. Lapen choningrilo, neli thangta ason ta ave, iduk det abang ta, nang subscribe dun tha neli channel pusi, nangtum do-an korte ingjir aphan nang ta neli ahin pen nangtum aphan choningrilo. Lapen laso video langpon nangtum aphan ning chinglo. Thanks for watching my YouTube channel, Blaze Ronghang Presents.